Ólafur Tómas Guðbjartsson tekur áhorfendur í ferðalag landið okkar og töfra heim silungsveiði á flugu. Heimsótt eru fjölmörg veiðisvæði. Snert á grunnatriðum veiðinar sem og flóknari pælingum klak skordýra. Vá, við erum að tala eitthvað skoða metjana. Yes! Fyrsta kast, hvað það gaf það? Vá! Dagbók Urriða hefst í apríl á Stöðu 2. Ég held að henni líki frá ágætlaði við mig. Það er veiðihornið sem færið er Dagbók Urriða á Stöðu 2.